Kalau kamu pernah menjumpai keluarga atau teman kamu saat tidurnya itu dia seperti menggigit atau mengunyah sesuatu di dalam mulutnya sehingga timbul suara seperti menggemeretakkan giginya. Nah, maka itu namanya adalah bruxism ya teman-teman, atau sering kita sebut kerot gitu. Jadi itu adalah sebuah kejadian yang involunter atau kejadian yang tidak dia sengaja, tidak dia sadari dan tidak dia inginkan, yang terjadi begitu saja. Nah, yang seperti ini sering juga kita temukan. Biasanya kita temukan itu pada saat pasien itu datang sendiri ke kita, ya, setelah dia mendengar dari koleganya atau rekannya bahwa pada saat dia tidur itu dia sering berbunyi mulutnya, sering seperti mengunyah sesuatu. Gejala yang kita temui pada penderita seperti ini biasanya berupa giginya biasanya aus atau goyang atau bahkan patah akibat proses mengunyahnya dia itu ya. Selain itu juga kita juga dapat menjumpai bahwa pasien itu akan merasa lelah karena dia tidur itu tidak nyenyak, sehingga bangunnya pun merasa tidak nyaman, lelah, capek, ataupun nyeri pada pipinya akibat otot pipinya ini berkontraksi terus-menerus pada malam hari. Penyebabnya teman-teman, itu bisa dikategorikan menjadi dua kelompok, yaitu ada yang primer dan ada yang sekunder. Yang primer itu terjadi dengan sendirinya tanpa ada pencetus apapun, ya. Yang sekunder itu bisa akibat faktor psikologis, misalnya cemas, kecemasan, atau depresi, atau kegelisahan, sehingga menyebabkan dia melakukan kerot itu. Bisa juga akibat pengaruh obat-obatan. Ada beberapa obat yang juga dapat mengakibatkan terjadi hal seperti ini. Oh ya teman-teman, jangan lupa ya, bahwa bruxism atau kerot ini dapat terjadi pada keadaan tidur maupun pada keadaan bangun. Jadi pada keadaan tidak tidur pun seseorang dapat mengalami kerot. Namun, meskipun ini terjadi pada saat bangun, gerakan ini tidak disengaja oleh penderitanya. Jadi pasien itu tidak sengaja untuk melakukan gerakan mengunyah itu. Ya, terjadi dengan begitu saja, walaupun kejadiannya tidak saat tidur. Bruxism atau kerot yang terjadi saat tidur itu bisa juga disebabkan oleh sleep apnea, yaitu keadaan di mana napasnya berhenti sesaat pada saat seseorang itu tidur, ya, sehingga ini akan memicu terjadinya sleep apnea. Selain itu juga bisa terjadi akibat sleep paralysis, misalnya yang kita sehari-hari sebutnya itu sebagai ketindihan. Nah, keadaan-keadaan seperti inilah yang menyebabkan seseorang itu bangun dalam keadaan yang lelah gitu. Jadi pada saat pasien itu datang, kita dapat melihat tanda-tanda yang terjadi pada si pasien itu. Yang paling mudah adalah kita menemukan giginya yang aus ya teman-teman. Selain itu bisa kita cek otot pipinya ini, otot masseternya. Itu biasanya bagi seseorang penderita bruxism yang lama, itu akan terjadi pembesaran. Ya, akan terjadi hipertrofi pada ototnya. Akibat apa? Akibat dia berkontraksi terus. Ya, pada saat dia bangun dia berkontraksi dengan bicara atau makan. Pada saat tidur pun otot pipinya berkontraksi untuk mengunyah, untuk melakukan kerot itu. Nah, pengobatannya gimana teman-teman? Pengobatannya biasanya pada bruxism yang ringan itu tidak diobati karena memang tidak membahayakan ya teman-teman. Namun pada bruxism atau kerot yang parah sehingga mengakibatkan kerusakan pada giginya, maka dia perlu dilakukan pemasangan splint atau pelindung pada giginya pada saat dia tidur maupun dia bangun. Apabila terjadi pada saat bangun, pada saat tidur ada splint yang dipakai atau dipasang sebelum dia tidur. Nah, itu gunanya untuk melindungi giginya dari gesekan pada saat dia tidur itu. Untuk mendapatkan itu, kamu mesti konsultasi ke dokter gigi kamu ya. Jadi begitu ya Pak Wasito. Semoga bisa menjawab rasa penasarannya Pak Wasito, teman baik saya ini. Dadah.